Раҫҫейри театр деятелӗсен пӗрлӗхӗ ачасемпе ҫамрӑксем валли хатӗрленӗ проектсен конкурсне пӗтӗмлетнӗ. Унта пурӗ 210 ӗҫ тӑратнӑ. Тӳресем 43 заявка суйласа илнӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн «Сказочная палитра» проекчӗ. Ӑна кӑҫал йӗркелеме 300 пин тенкӗ уйӑрӗҫ. Регионсем хушшинчи «Сказочная палитра» фестиваль пӗлтӗр пӗрремӗш хут иртнӗ. Ӑна ачасемпе ҫамрӑксене тӑван чӗлхене тата культурӑна хисеплеме вӗрентес тӗллевпе йӗркеленӗ. Фестивале Чӑваш, Тутар, Мари, Мордва республикисенчи тата Чӗмпӗр облаҫӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑннӑ. Вӗсем наци чӗлхипе лартнӑ спектакльсем кӑтартнӑ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, кун йышши форум Раҫҫейӗпе те ҫук. Ҫавӑнпа унӑн пуласлӑхӗ пысӑк. Вӑл куракансене тӗрлӗ халӑх культурипе паллаштарнипе пӗрлех театрсене пӗр-пӗрин ӑсталӑхне вӗрентме, ӗҫ-хӗлне лайӑхлатма май парать. Наци театрӗсен регионсем хушшинчи иккӗмӗш фестивалӗ Шупашкарта кӑҫал юпа уйӑхӗнче иртӗ.